Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Janet. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat a paidrama to'y pakasaritaak. May saak asukir nga anak. Impagarup ko ngamin, agapo ta na saliwanwan, tinabangunak a panagbiag, ket mabalin kon asukiren, dagiti dadakel ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Janet. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Hello, Saldi. Inta na iti kantin. Una, Janet, honey. Sigurado, ilibrinak manen. Honey. Ngam, amo? Kasla jakon mayulo ti agadan. Ha? Kasla kayat kon ti agsardang. Angam, sigurado nga ong tandak da mami kan daddy. Anya? Di uray man kat saan ka nga agadal, tanagaduti kwartayo. No kayat mo, adda isingasing ko, tapno dida kan pilitan nga agadal. Anya dayta? Oh my God, saan adito iti pagsaritaan ta? Okay, mapanta nga rod iti kantin. Anya di ko nam nga isingasing mo kanya. Tapno dida kon pilitan dagiti parents ko nga agadan. Tapno dida kan pagadalan, agasawa takit din. Anya? Sigurado ka iti dayta nga ibagbagam? Kat nagtawan talang iti 17. Kabaulan tangatan? Kabaalantan, agsapulak to iti panggadak, into nagasawatan. Mabuti nga, Saldi. Ang, panunutak ang naimbag dayta nga insingasing mo. Kumusta ti panagadan mo, Janet Iha? Nasayaat mat, mami. Agpaiso ka di, apasaray di ka sumrak iti pagadalan nyo? Ha? Nakaaman nyo iti dayta, daddy. Pudno ka di dayta, Iha? Kuwang amin, mami, daddy, jak mayulo ti agadal. Iso ano mabalin, sumardengak pay laeng. Uray taado mo ti kwartayo. Uray siguro jakon agadal, sa anak tong agbisin. Apa yun akasta ti sasawam, anak ko? Saan nga agnanayon kat adda kami kanidadim? Ala, mangan tayo pa'y, tapag sasaritaan tayon tuday to'y abanag, intun madamdama. Jak kanunungan ti imbagam, Janet. Itatanalpas tayon anangan, kaya't da ka makasarita, anak ko. Daddy, Saan agaputan na saliwanwan ti panagbiag tayo, kat agkampan ti kalauna yan. Pudno ti ko na ni dadim, anak ko. Nagrigatan mi ka ni dadim ti laklak amom ita anarangay a panagbiag. mami, daddy, jak nga rod mayulon ti agadal. Panunot mo laang dayta. At dalakan kan no kasanom ama isubli ti gagar mo nga agadal. Saan ka mat asigod akasta? Sigod mo't anaragat ka nga agadal, Iha. Apay itan takasta ka mo't tan. Basta, mami, jakon kayat ti agadal. Anya? Agmay-may sa kapay mat nga rod nga anak me. Sapay si kanto ko ma, ti mangimanihar kadagiti negosyo tayo. Honey, nagustuhan ka di ti pinilik arelom? Una, nagpintas, ken nagngina pa'y. Talagang ayayatan na ka. Launay amin kat gatangak para kan ka. Agyaman na ka niya, ha? Napanunot mo ka din timbagakan ka, hindi na minsan? Wah, saan akayat dagiti dadakkel kong agsardengak nga agadal? Amangan no. No kayat mo, agtaraytan. Anya
Anya? No talaga nga ay ayatan nak. Sumurot ko kanyak. Tano saan? Umadayo ak. Kat di nakton makita pa'y. Anya? O sige nga, Rod. Orayin nak inton parbangon iti sangwanan ti gate me. Tsak ka ba ilan numapukaw ka? Gaputa ay ayatan ka unay. Saldi. Janet, iha, agring ka ditan. Tamala daw kanto man na sumurag iti pagadalan. Nakalukat mo't gaya man ti kwarto na. Kita agman no niya ti aramidan na. Janet! Awan ti anak ko dito eh. Sa dino nga tanti ayan na. Kita agman iti o nagtisiyar. Janet, iha. Awan mo dito eh. Sa dinon ti ayan ti anak ko. Tony! Umay ka man dito sila ti anak ta! Oh, apay ka di bakit? Awan ti anak ta! Lakay, ada surat iti rabaw ti kama na. Basaak man. Mami, Daddy, pakawanandak ko ma. Jakon maiyulo ti agadal. Simuro takon iti kaayan ayat ko. Nalabit ano mabasa yu daytoy kat nakaadayo kaminton. Ipatpatag kayo unay. Diyos ko, Tony, apay a pinanawan na tamutan ti anak ta. Di na pa'y kabaalan ti agbyag na awan ta. Pangaasim, sa pulon ta ti anak ta. Sukir at talaga ni Janet. Bayam ditan. Anya, ngam Tony. Malagip nan tumatlaang ti agsublay. Inton marikna na tirigat. Ti anak ko. Ipagarup na siguro analaka ti agpamilya. Unay kamutan, Saldi. Nabarbartag ka man na simangpat. Kastalat na nakanayon. Duhan dagiti anak ta. Ngam, awan lata ti panagbaliw mo. Sumardeng ka man na sumanaw? No di mo kaya ta makabil ka manan? Apay nga minakasta ka. Imbes amanggad ka para kadagiti anak ta. Ngam saan mat? Tadagiti barkadam ti adda nga ininto naram. Nahusto daytan anak ko. Di yu kumamot ipakita kadagiti anak yu ti panagapapayo. Saldi anak ko. Ingka maturukan. Agsasarita tayon to inton bigat no saan kanton anabarta. Adulamin day ta. Janet. Ingka man kiti tumawat iti paggatang ko iti arak kada katogs. Anya? Ay, unay kan aya anak ko. Ala, ingka kat maturugan. Janet, agsangsangit ka manan. Dakkelag ti imresan tabagim. Amok ti marikriknam. Adu iti dagiti karin ni Saldi kanyak, nanang. Inkari na ajak to agrigat iti danana. Nagbalin mat ka nakasya iti ugali na. Ay, jakman amaw. Saan mat asigod akasta ti anak ko? Ngam sipod na suumok nanti nakibarkada. Kastan ti jarna. Ngam bayam. Jak sumardeng amang bagbagakan ko ana. Itala am amiris ko dagiti pamagbaga dagiti dadakkel ko. Rumbang anaghadal kami. Wan, tauray siyak. Kanayon ko nga ibagaday ta idi kan isalde. Ngam kaskas de anagden na kayo latta. Ita,
Duan ti anak yo. Sige lang, kakadwa. Naginom tayo lata. Kakaiso na kasusweldok. Di mo unay, pare. Amangan awan to mananti, maiawat mo iti pamilya. Danag mo na ya pare. Alakit din. Mapan ka man kit di kumatang iti nayon ti inuman tayo. Tani, may bibusan. Pare, Oh. daytan ni bagat mo. Sigurado asukunan nakan. Tarabiimot una yon. Saldi, agawit kan. Rabiin, madanagan kamin kadananang. Adda kamot lagayam ditoy. Pagawidan na kon? Ha? Di matimbagakan ka adyak kaya ti masuksokon. Kayat mo ka di Pare, agawit tayo. Taintun bigat manun. itata nakadanon tan diti balay. Aglinawag tas si ka babae. Sige, taidasaran ka iti kanang. Di mo yaw awan ti bagbagak. Awan sir Bim. Di ka pa'y makawawat. Di matimbagakan ka adyak kayat nga umay naksukunen iti pag-iinuman. Anay ko! Di mo masmasan titakyag ko. Nagnakam kan, hakat di mo ton aramidan ti jak kayat. Kasano adi kasukunan. Kat di mo matanamo ti dalan nga agawid no mabartag ka. Kanayon latta na kasta. Dep paak ti babawi ka anakidan na kan ka. Niya? Gapot ay ti talon atawan a panagdan nata. Awan pa'y tinungpal mo kadagiti karim. Kunam amanggad ka, tapno sa anak nga agrigat iti danam. Ngam dagiti mat barkadam ti pangpangtedam iti matmat gadam. Sumatan kan! Di ka sumanaw no di mo kaya ti matibab. Numarigatan ka niti danak. Mapan ka dumawat iti kwarta kadagiti dadakal mo. Total, baknang kayo mat. Apay, iti panagkunam. Adda ka di pa'y rupak nga isarang ko kadakwada. Matligayam! Di aganus ka! Ha! Nagayatam mat di pa nagdanata. Kastalatan ti bagam. Agnanayon latta ka din nga aganusak iti danam. Agtugtugaw ka matlagayam dito'y salas, maring. Itay ka pa'y asap sa pulan. Tony, lakay. Agsangit ka manan. Amangan no agsagit ka iti kastangar aramidam. Mailiwak una yan iti anak ta. Di natan samot mapanunot asubyanan. Kinapudno na bakat. Kasta akmat. Ngam kayat kong agpanunot ti anak ta. Kat voluntaryo nga umasidag kadata. Sino na ito'y umawawag? Saan mo't anak karehistro iti teleponok? Sumbata mon bakat. Amangan no importante. Sige. Hello? Sino da ito'y? Mami, kumusta kayon? Janet? Anak? Sika ka di nga agpaiso da ito'y? When, Mami? Mailiwakon kada kayo? Ay, mailiw kami matkankan, iha. Sige, agawid ka nga rodon dito'y balay. Mabait ako makada kayo, Mami. Sige, umay kamin to sumarungkar kadagiti apo ko yo. Sige, orayan da kayo, iha. Papanan nyo kadagiti ubing. Apa yan nakarubwat kayo? Ipashare ko la ida. Apay ka di? Andula amin. Pasyar. Awan lang roden kwartam. Ited mo kit di kanyak ti kwarta abus-busan yung agpasyar. Tada pangusarak. Pangusaram ko ma. Sagpaminsan ko la amay pasyar dagiti ubing. Alaam pay lati kwarta nga aramatan mi. Amok, igatang mula iti arak. Iso ajak itad. Ala, anak ko. Intayon. Ited mo kanyak ti kwarta kunak! Unay kan aya, anak ko. Dadakulan da kiti anak mo. Di ka kadipay lagnakam aya. Nagrigat gayam ti agpamilya. Nagado ti paggastosan.
Manggad ka para iti pamilyam. Tanusan, mata iti pamilyam, gapo iti bisain. Nagadumat ng tiin sa ganam amakan, bakit? Amangan nusan amatuloy da Janet, gaputa aldawan. Bayan na kadila ang lakay. Marikriknak, addadan iti asideg. Ni, ada tao, Siya kon ti mapan mangkita. duwatan. Janet, anak. Ay na, ada kayon nga agpaiso. Daddy, Mami, pakawanan da. Ala, umunag kayo pa'y kadagiti anak mo. Agyaman kami, Daddy, Mami. Umay kayon anak ko. Agmano kayo pa'y kada lolo, kan lola yo. Anak ko, nagdakkelan tinagbaliwam. Nakakutkot tong kapayan. Daddy, uli itagtagkid daw iti pamakawan nyo. Gapo iti kinasukir ko idi, nga anak. Idi pa'y anapakawanda ka, anak ko. Wan, anak ko. Saan pa'y anala daw ti amin para kan ka? Itala ang mga miris ko, dagiti bidot ko. Nagkamali iti lalaki anak idanaan. Gapo ta irresponsable a lalaki. Dapdapag ti babawi kasi murot kan ko na. Insukat ko tinaranyag ko maamasak bayak. Ngam di namat gayam amo nga ilalaan tinaramid ko. Gapo tayo responsable. Kat, ano itati planom? Diyak pa'y amo, Daddy. Basta tinapatag ita, napakawanda kun. Nakarkaro ngamin anadagsan ti barukong ko. No diyak makapagkid daw iti pamakawan niyo. Iha. Agmay maysa ka nga anak mi, iha. Kat ipatpatag da kaunay. Ti kayat ko, ituloy mo ti agadal. Agpaiso, Daddy. Agyaman aglaunay. No ikandak pa iti sa bali agundaway. Ikarik, Daddy, Mami. Ragpatak ti baligi. Para kada kayo. Kan kadagiti anak ko. Pinakawandak dagiti dadakkel ko, ket nalag-ananak iti husto. Pinagtuloy dakmet nga agadal, ket jakon pinaluspusan day tagundaway, tapno maikak itinaranyag a masakbayan dagiti anak ko. Nakisinak pay lang kini Zaldi, tapno maipamaysak ti agadal. Ket no agsinubyan kami pay, panawon tulaangan ti makaibaga. Agbalin ko maaleksyon daytoy kadagiti padak a nasukir nga anak. Alakastan, ket agyaman iti panangidrama yo iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Janet. Janet, pagayam ko, agyaman iti ingka panangipatulod iti pakasaritaam. Nagasat ka, tanaddaan ka iti man nakaawat a naganak. Ala, agbalin nga adal daytoy kadagiti padam nga estudyante kan kadagiti padam nga anak. Saan analakati agpamilya nang runa no awan pay natalged at trabahom. No agadadal ka pay, ipamaysam ti panagadal mo. Tani ayat, dumteng iti umno a panawen. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Janet, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ken iti maddireksyon, Virgie Paclay.
Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.